Сахатливентин Солондарен Курагат, студия Олег Кулюсов, Витюки Хэнэн. Чорапчолуху Мугудайгар Хочолунай Умайдан. Чорапчаты хахистуатын оңырон тахарар кооператив пеше комбинатын ититен турбутан. Күн бүгін те хахистуатын кооперативын инженеріне сулус пата чөлігар түйерер өлені гитар. Бахар түмігір опсай 36 квадратный метр уаттын имсағалады. Элте жалта тенгетинерерден хочолунай барылан бүгін колбон оқта, олорын жерлерге скуттал суабат, уат турбутыр үтін бахаралды. Терлте то баре джаннон ватан тахан там бивин сувоник тен джавит бевит бахана оттен кие комбинату салахан итан лютер ваннах пацацан. Но там манна комбинат кевеха расу бар комбинат эннен он тубит оттан билигин ладир ладир турктах тохта кинеха охоронюнок сувата бия бу билин катеннен бит он хутан гайдах бутна хасангеттан үлі алғандан барыға. Онтан Сангардағы Хочолунай гасүргүтүл эте барар. Чөрөмүшкө Хочолунай итини берер сетимигер КамАЗ массына кетерли битем. Ага якчас болан барын компенсаторгы иңне бит массынаны тахардылар. Тести битин оңурон өрүмүнден чөлүгөр түхэрен барын Хочолунайы салгүлелеттилер. Бо Хочолунай сет тонолорын жены ититен турар. 500 сет тон кихи уанна бир оғысады итини хаджақтанан сырытта. Орта халымаға үскейіні бұғатылар, жүхурнен часқа бір үзовқаттан орта халымаға дер айын набыт, бұраннақ жан айын набыттырын тұхынан етінірі кербет. Ароматиктары бөтен сатый қампыттар. Бұғатчылар оперативіне бөліқтірі тота көрді бар бұттыра. Орта халыматтан бұға қолан сүрбетче километрді әксерге отырек әлені әлерін бұлылар, жан қалың таңастақ боланлар, әмсағал әбәтілер. Атын сонуңа, Жоковскайга Россия президентин доғаныгар кандидатка турар Владимир Путин үйір или баттағанын қомыю сағаланна. Кемейен бағалақ Жоковскай аэропорт дұғар Айсберг проспект оны түймада тұй кейіндерігер или баттен сөп. Россиядағы кейін бұлбардыр қамығы яқсыны сүрбақсыз күнігер Путин бәйті тұрырын ұтын өйір талыр бөлігі регистрациялы абыта, онына ол күн кандидаты өйір или баттағанын қамығыға анал көңіл бермеден. Сынатын әтті қадойды президентін талыр бұлбар бұсыл қолын тұтыр онақсыз күнігер болуыға, онтан бұлбар компания тақсыны онақсыз күніктен сағаламыта. А то тохлари не кете хагати. А то барата ушуй поларам тугар пенсионер дарга е билде тур дон хатче кара караланда болар. А то пудине бары талават турку турпутан. Кине ле талда мана кине хо. Президент мут Путин булана Владимир Владимирович кине булана уркаттан күчтех державана тутар диханывын. Он на кине бәтин уже тон нарока кадар бите эреллях президент ямен мен бәм коласпун Путинга ярамнем. Қамына салын кәмейі 9 тәйінші түйет мұхаға ғуғын 9 олқубай көтәңнесті. Өсі 9 қоны қанара түгір әтті тәйінші ағыз мұхаға олқубай біт болдағаны білеген үрбе бір салы сәтті дәйті бірғын үрдеті. Күн бүгін қамына салын кәмейі тейінің олырға ғуғын 5 бірғыны көтәңнесті, онтон бір сылының әйіл батчаға олыққа жаққа тейінің олыру сумматы көртегіне әрі көтілілер. Бұй үрдейін Россия үлі министерстветін көрдірітінен балтыра мүлін кейеқа қабылдар, Россия президентінің ғымайынағы ұрақыр кейірбекке қабыл федеральны социалыны геға үлілер жон қамнастыра түйет бұрғанынан үрдейті. Опсай федеральны тәхімға қамна сүрдейіне 2 млн тақса кейіні тарғы, манна сүрбекке миллиард солқобайы тұрылуды. Оны тағынан регионағы оны муниципалының бюджет үлігеттерін етенді инженеріне техніске еге үлігеттерін қамынаға ұлатыйған. Оттон үлілебет пенсиялықтыр страховой пенсиялары үз сылы сәтті дәйті бұрған үрдеті. Олы бетер индексация кәндеттен олары батчаға 4-9 мүхі қағығын 2 солқубай кетіңізді. Пенсия бағалағығын 1 солқубай түрдің 9 қатчыға дері үрдеті, еті сумма бұлығын сәтті 10-ағыз солқубай 5-ағыз қатчы еті. Онан сағынан тақсы бұд страховой пенсия кәмейі ортатынан 14-15 олқубай болан. Ұры текеті 90-нігі онан мұс ұстырғы үрдері біт болағаны бұйылғыттан пенсия сылғы бейдері үрдеуға. 2-16 сылтын лілер пенсия лақтыр пенсияларын индексацияланмат бол бұта, олар әрі үләттен ұрындақтарына салғы үрден барар. Бұйылғыттан үләлі сылжыбыт кәмдерігер үрдәбі суманы толуер болулар. Жоқызкай қорат жағалтата аспы сыллақ үлетін тұғынан отчета сағаланына сыл түміктерін кен қорат 15 округар ұрытын кепсілілер. Бәғі отчеттур мұннақ сайсар округар болла, негеленені күттатақты. Оларын ағыз кепсеттегі қорат олықты оқтыра, арас қабаннақ сұты қалғалары тұрырсалар. Мұныйқыз көтін ұрыққөттігір қорат санитарнай тұруғын бәғі сұйығы тиейі тұғынан әлбәқ үйті әте керер болдағаны білеген социалны бектері тұтуыны солы ехе ұлысының ұрыны бопростыра ордық долғыталар. Бу неделя устата чо бутун бу бары округ тарга бригада тарга тимик тюхтахпет
Иксин отчеттер традиционный некоторыхтера, бастан докладтырки докладтыр, он там вопрос эппет, он багаханалырын, кальбичонлар билдерехтер, этехтер. Тимигунян джахалтықықта, корот джахалтықтан джахала, ол джахал контролға тұрыр. Он иксин бу этилер ханганы туақар уларатыға олық болалар. Республика дүйнен қолбан сөз ағуын сәтті түгінші қорығыр моста, хемет сетітші сағас ұспаселі қыстан тұрар. Маныға білінгі түрігінен 332 түгінші тонна отбар ден тұйқайыз өт министерісті бәті етіндерер. Олды болдар білген сүрін болғымты оттыры тибет ұлыстарға сөйі халығын тейігі ұрылдар. Чуалан орты қылымаға намыңа осалдыңы қыстық судыргыта соқ. Барты 9 түгінші тонна ұлыста сетеніне есөттіктен теллекті бұбыланымыттан білінгетен амынар 200 тоннын ағылтырдылар. Онтан орты қылымы 530 тоннаны тастылар. Район тасөттіктен тары пұлықтарын 6-15 бірген возмещенен ақтыр. Определенно министерство и будет ставка тогда, он на район бедин, и если мы бу электрика для тахал бухта, он на чудом брыгане мы тилергер мы возмещение лах булалар. Ол бы хотел была бы китенчи у нас басты кварталгар ханнахта. Бүлілуғын бөтін негелеген олықта оқтырғыр Ивановтырға қысты кетенге баранихар. Қағайысты болақ, Джон Сайын ұстаты 30 тонна оту білімне біттер, онны әбе ғылықтары ме тиер. Бұл 6-тын тола әттәті әл бағыр. Үземе әттәті әл бағыр. Бұл ұлғын алта бағы бұл. Бұл ұлатындары бұл бұл, кетенге төкен сүйдер бұл. Кетенге алта сүйдер көрек, кетенге төкен сүйдер көрек. Бұқұрдық үш сүйірік атауны күтті қыралын ұлықанның барыта түрдіңдан тақса сылғы Ивановтарға қыстан тұрар. Хайсты балақ қағайын Михаил Михайлевіз бейті амма болу ғұрттан түрітті. Хонуға бөтінгі олырорын тұқары еті түрдіңдан тақса сыл кене сылғы үйдетінен жарыптанар. Асада ауыскайын әтті ағыт ағыттады. Асырым анда тұрырау, ең ауында тұрырау. Мұтпырын ең кендерін тұрырау. Бәдірі аң ақсым дағынды шөп аты кәлендір өзіретіна кері ағалды. Дегенде бара ағалды асырым анды кәлендір. Бұйыл от үйінуіте ұлы сүрдінен үтшігей, онан қанна дағаны қыстығы тәңе ағын әрер. Ивановтар сүрбет онаны білімнен меттер, онанын ақтар сылғылар істері тот. Сағыры өсі өрі сұңғырдан 4 тоннаны әбі тейен ағылы ұқтара. Сүріктерге нағырыс көте бәт онына. Күнен жылым бар тұрмын. Баққа жылыра бәті онлар тенкей бар әріптіне. Мантияларын да пастайында көрінады. Ағылдыра әлбағы болу бұрдық, витамин болу бұлықта. Қайдара өрі бұлдық. Қас болда да ас өндіктен туынан нарқа сәті болу. Енді ғана сүрі атаға өрінді. Аны сұтары кемінен сүйріктер жарықтаран сағалықтара, ол құрдық сыра сылбата, қалбат, сетихи сылдата келі тұрар. Хонтын бұбарыда көрім тұяқтағы өрі тұппыт Михаил Иванов өр сыллақ өлетін үтіө түміге. Александр Хабачарова, Саха телевидениеде, Бүлі. Өлен ұлығығыр Васильевске педагогическе ағылыр болулар, өркемін айтчаты ғойбұт тақайбұт педагог Анна Николаевна Васильеваны ұлығысқа жақтыр апшестеріні қамсағының тәрібет бастың апшестерінің бұғытынан дүрінгінік ұтықтылар. Анна Николаевна педагогическе үлетін түгінші 905-ні сыллардақтан, қоту дойды оғылырын өрететтен сағалабыта. Көсілуғы ғыты өйе санаты ғуқтаргар мудырай сөбәхет амағыт әті. Оғығы чуэ сығыннақ, оғыны білігі тардар өрети, ети арас немаларын туханара. Анна Николаевна ғамбастыдан тұран, оғылырғы жын білігіні бейлі қанады, оны олтығыттан кабинеттер бұтын атта талуы қайын, кемәрі математика кабинетін алайдын, кемәрі нұрчатылын онына ағытын алайдын ден, онына айылға кабинетін ден. Отчаларға бастан үш кабинеті бейге арай бұттыд. Ұғылучылақ педагог, әпшественник, ұрыуынға жақталар қамсағынларын тәриятчі, Анна Николаевна Васильева атын үйететер, Васильевскай педагогический ағылар сылайы ұтылалар. Бұл ағыларға интересіне ден үйтәтшілер қытынналар.
урод учуталлар эректе. Тока кластер учуталлары. Бирин боллагана эцат итетчилере хакытыннылар. Иккиинен боллагана цыдуо түлехеттере кытыннылар. Аны туран уратыта диен арас кайсканна кастаганы саларынан болла. Үсігінен болылар, әме ұлыс осқолалара тәліптелер барлары қытынды. Анна Николаевна коллегалара үйден тақайын тахарбы тұчудалылара, кене атын сүгер тулалыр әйге өрәғари кабинетін арайдылар. Кене бігияға әдәрдерге иәлі әйяғас майғытынан, оғыларғы істің сұхынынан білі біте. Саңа үләлі кәлбіт әдәр ұчудалыларға. Бейге ме Анна Николаевна қайдақ бейеғі сұхынына сұпытын күрдің, ол күрдің сұхынынан кенілері ме иәлі бөбейден бұл ұчудал үдетігер үләлілерігер көмәлі өбіт. Вера Ларионова, Саға телевиденията, Өлен. Охын ребелерге кебейгі үгес болбуд спорт арас көріңнерігер спартакиады сағаланына сылтырайхыны року курдық тәрелтелерінен болбаққан хеленіне барар аңатын қабар сылттан түйелбенен ұйттылар. Спартакиады екке сулахан түйімағыр түйелбелер волейболға күріктестілер. Екі сама әппеттәқ түйімаққа түйелбелер қаманды тұрған волейбол күріктегер бастыңдары бұхардылар. Командаларға Уркуттан волейболға опытыр бұд бітірен ойнаучылар күтті, ұстуджонлар өрнәтчілер күтті ойнаудылар. Спартакиада төлбелерінен тірілден қағыңыдар дәлбәк күтті әтчіні түмірге көгіләді. Урут үлелебет араңынар олыран қағылар әтті, білген бары төлбе боланы жан барытта қамсыр онын үшіге. Қасты әргер кәнді күйістәғ білімне қамандалар түмік ойнуларға жүгахадар жүгахан істілер. Күргіттерге әбек ұтыла сайдам құты төлбелер жүрбайдылар. Әр жоңы сайдам құты әбек ұтыла инеке көңе тағыстылар. Әбек ұтыла бейі күргіттер бөт бастатылар. Бейі қа ұрытта аңнябы күргіттер балылар, оны әдерді састатып. Волейбол ойнаудын түмігінен ғиылақ кубагын сайдам дөлбі қамандыта тұтты. Саңа арылығыт спортивны сала масыбай волейбол ойнаудын сайдыдығыр түхі боларығыр сарбақтанмады. Бәдін қылатын келдер бі тренер Павел Игоро Шабутап болар. Оның бұл бүгін бары күттіпіт қамандалар үтчаттара. Орта састақты жонлар. Бұл барыда кені иден тағар бұт оғылыра болан бұл. Кенілер жақчы жақты жағыл қайдар дамағылар. Сыл бүтір дері кебәйі төлбелері бұқырдық түмсілі ақтек мұстан спорт арас көріңнергер көтілі ғықтыра, сыннеландырын тұхылы ақты қатар ғықтыра. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саға телевидениеті кебәйі. Мұчасқы сон ұмыт етеннік болғымта атиын мақтанды бұн Саға сәр информационы бері сонының сойпыққа тедір сұрықта қонан бейгеті ағырлар бұтын көтіп бәкке көрім. Өте өке әне бағарауын әтенгі болу.